I mean, the music nan kä wakä mi latdä ti̱ti̱ a lo̱ cikɛ tekɛ distraction. Mi loni ɣöö ɣän ni palɛ ɣä kä my apology and my mistaken. Ɛn walɛ ɛ diɔl ɛn ni cäŋ kä 16 kä pay ɛ la cɔal kɛ pay ɛn kɛɛliɛn. Ruɔ̱n 2020. Wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k ɛ jɛn ɛ topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. A ku ce̱tkɛ tuar ɛmɛ mɛ pay kädɛ ɛ wut ɛ la cɔal kɛ Peter Pal Riek. Peter Pal Riek tuarɛ cɛ kɛt wanɛ mɛn te mɛn inɛn ɛ ɛŋu ci do̱o̱r diaar ɛma te kɔmɔ i̱ Kuoth i̱ ji̱n ɛ nikɛ in all kind of thing like that. Well, bä kɔn thiec kɛ question kɔn Nuääri diaal, including mi ɣän ci bɛ rɔɔn bol ëë ci kɔn te kɔɔr wut tɔ̱ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar. Kä cärɔ bi nyɔk kɛ jiɛɛn kɔɔr wut tɔ̱ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar. Go̱o̱rɛ ɣöö bä kɔn thiec kɛ question kä a wä lɔcdun ɛ gɔaa kä liɛŋ ɛmɛ kanɛ jɛ. Bi raar ɛ wä thiec kä ruaadɛ jɛn kä ruaadɛ. Mi wëë nɛmɛ wä liɛŋ ɛ ba wä lɔcdɛ yɔ. Kɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan la̱th thuɔ̱k kɔn Nuääri. Kɔn banɛ thuɔ̱k la̱th gua̱a̱dɛ mɛn jiääk ɛ lät kɔnɛ. Banɛ jɛ ŋa̱c kä bi mɛn gua̱a̱ lät kɔnɛ banɛ jɛ ŋa̱c as well. Ɣän dee kɔn thiec kɔn diaal. Kuoth ɛn daanɛ lɛ yɛn a cɔl Riɛk Macar i̱ kuäär ɛn ɛmɔ yɛ kuäär Kuɔth. Yɛn tha̱a̱ŋ nath including mi mëëdan mëë ŋuɔ̱t ɛ kɔrɛ. But not anymore right now ɛ ɣöö cän ŋuɔ̱t kɔrɛ. Kuoth ɛ la kɔn a laar ɔ i̱ kuäär ɛ te puɔ̱ny Riɛk Macar ɔ. I̱ yɛ kuäär Kuɔth. Gat ɛ duɔrɛ Kuoth mɛ ŋäth ɛn gat ɛ Kuoth ɛ ci Riɛk Macar luäk ɔ. Kuoth ɛ ci Riɛk Macar luäk ɔ kɛ kɔr run ɛ ti 32. Gat ɛ Kuoth mɛ ŋäth gat ɛ Kuoth ɛn diɛn rɛy kuthni. Mi lar kɔn dee puc ɛ la kɔn a di̱l ɛ banɛ jɛ lat i̱ kuäär ɛ te puɔ̱ny Riɛk Macar ɔ ɛ kuäär Kuɔth. Ɛn i̱ Kuoth kä mɛ jɛ mɔ. A thilɛ mi dɔ̱diɛn go̱lä ai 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 thilɛ mi te kui̱cɛ. A Kuoth mɛ ŋäth ci Riɛk Macar luäk ɔ. What is the damn God is that? What kind of God is this? A Kuoth ɛn diɛn rɛy kuth, Kuoth ɛn cak raan. A Kuoth ɛn diɛn. A yɛn a ni ɛn ji̱ wal diaal ti la tekɛ wal luäk kɛ rɔɔdiɛn. A Kuoth mɛ ŋäth ci Riɛk Macar luäk ɔ. Kä cɛ kɔn luäk kɔn nɛy diaal ti te kɔn Riɛk Macar. A Kuoth mɛ ŋäth, where do you get that God from? What kind of God Doctor Riek Machar Teny has in his presence? The God that doesn't want to help the society he's in. Society mɛ tëë rɛydɛ, including puɔ̱nydɛ. A Kuoth ɛn diɛn ɔ. Go̱o̱rɛ wä bi raar ɔ thiec kɛ ruaadɛ. I am sick tired, including myself, mëë ŋuɔ̱t ɛ kɔɔr ɛ Riɛk Macar, ɛ la ɣän a laar bɛ thuɔ̱k ɛ ɣöö nɛnɛ, ai, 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 gat nyaak göö nyaaŋ, hi, hi, guicɛn, tɛnɛ waŋ kɛ däp däp, tɛnɛ waŋ kɛ däp däp, ca ŋɛ̈ny, ɣaa wut ɛmɔ ŋɛ̈ny ɛ ca thuɔ̱k la ɣän a lat mëëdan. Gula dualä mëë la nyin gat te bet, bet nɛnɛ cɛ kɛ rɛŋ nhial, cɛ kɛ rɛŋ nhial, nɛnɛ, nɛnɛ, ai, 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 ai. Dual la kɛ dual mi ŋuɛ̈n rɛy car ŋuɛ̈n lieth ɛn guici. Okay. Kä tëëkɛ ram mi dee dual kɛn dual ɛmɔ. Kɛ jɛn ɛ tëëkɛ Kuoth. A Kuoth mi ŋäth dee wi̱i̱ a kɛn Riɛk Macar kä ruaadɛ mɔ. Cɛ nɛɛkɛ diaal tin tɔ kɔɔrɛ. Tin kui̱cɛ la gaŋ a wä bɛ te tëëkɛ ca ka luäkɛ. A Kuoth mi ŋäth dee wi̱i̱ a jäl Riɛk Macar kɛ cokɛ rɛy juaany ɛmɔ. Ca jɛ juɔc raar. A Kuoth mi ŋäth dee Riɛk Macar wi̱i̱ a mäth kɛ cuɛy guäk ni mɔ. Guäk ti kɛnɛ mi cam ni mëë jiɛn a ro̱o̱l yɛn ni kä Bentiu. Kɛnɛ guäk mi cam. But cɛ guäk wä cam kɛ mi la cɔal kɛ 2016. Cuɛy guäk ni da̱ŋ bärɔw tëë ca thal la gat i̱ kɛ ɣöö cɛ ce̱tkɛ nyɛr Puɔ̱t Makuɛ. Cɛ lac kä Nyandiŋ yɛn yäär Nyɔwuɔr ba jal pay dhuɔ̱r. Cɛ ce̱tkɛ nyɛr Puɔ̱t Makuɛ kɛ 2016. Gat ciɛ maar Nuääri a Kuoth mi ŋäth. A Kuoth mi ŋäth ci Riɛk Macar luäk ɔ. A Kuoth mi ŋäth ci kɔn luäk ɔ. Kä we are still insist saying that ɛ kuäär Kuɔth, ɛ kuäär Kuɔth, ɛ kuäär Kuɔth, ɛ kuäär Kuɔth, ɛ kuäär Kuɔth. Are you kidding me? What kind of damn God is that? Bɛ nyɔk kɛ repeat caŋ ani ɛn gua̱n wal la rɔɔda luäkɛ. Kɛ ɣöö gua̱n wal mi tëëkɛ ram nyiirɛ, mi tëëkɛ ram nyiirɛ. La ja̱ näkɛ kɛ walkɛ. La ja̱ näkɛ. Jɛn wun mi la cɔal kɛ Riɛk Macar nyiɛrɛ kɛ jɛ Thälpä. Ɛ jɛn ɛ nyiɛrɛ Thälpä. Ɛŋu kɛn ɛ Thälpä luɔny wal ɔ ɛ kä kua wal. A ci la Kuoth mëë yɛn kɛ Kuoth Ŋundɛŋ ɛ la kɔn a kac ji̱ ja̱ kɔn Riɛk Macar. Ɛ Riɛk Macar ku tekɛ wal a ku tekɛ juuju. Ɛŋu cɛ Thälpä näk ɔ? Tëëkɛ riet mi ca lar thiaŋ, excuse me, ɛ dho̱o̱l kä TikTok mi a muɔ̱ŋ nɛyni. Cɛ riet lar nɛnɛ. Gar, ɛmɔ, ɛn kuäär Riɛk Macar ɛmɔ mɛ lɛ yɛn a guic ɔ kɛnɛ kuäär Thälpä gar bɛ päk ciɛ jɛn kɛl ɛ ran kɛn ɛmɔ. Riɛk Macar cia jɛ ŋäc ɣöö kuäär ɛ tëë jɛ mɔ jɛn kuäär Thälpä kuäär ram mi tëëdi dia juɔc kɛ mɔ kä bɛ loc kɔɔran. Ram mi tëëdi dia juɔc kɛ mɔ kä bɛ loc kɔɔran. A ram mi ŋäth dhia juɔc kɛ mɔ kä bɛ loc kɔn ran. Gar diɛ wä jɛ gar thäl pɛ kä nɛɛriɛ kuäärɛ mɛ ŋäc kɛ luɔtdɛ gua̱a̱m bɛ wä ɣɛn nap thi̱n. Cu nɛy diaal biɛt ɛ lik kɛ ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ca mi ga̱y na la wä liɛŋɔ. Mi la very, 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 very optimistic. Okay. Mɛ cɛ la wä liɛŋɔ yɔ. Lɛ rɔ la pälɛ piny. Ɛŋ gaat ruɔ̱ɔ̱rä pucä. Ci dho̱o̱l duɔ̱ɔ̱r lar. Kɛ ɣöö kɔn ta̱a̱ ruac kɛ bo̱o̱t thia̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö mi wä na wä bo̱o̱t kɛ 2026 kiɛ 2025. Bo̱o̱t ɛ ca ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ lo̱w ca muc kɛ 24 month. Ɛ yɛn ɔ. Kun ɛ la ruac ɛ ɣöö mi wä ben ni gaat ti kä pa̱a̱t ni kiɛn ɛ puc. A kɛn ba wä choose tɔ ɛ pa̱a̱t duŋ Salva. Ba wä choose ni jɛ member kɛ diaal ɛ jɛn bi wä ran ɔ. Kiɛ ba Riɛk Macar ɛ jɛn ba wä choose ɔ ji̱ ɣa̱c ɣöö ɛ jɛn bi wä ran ɔ thɛr a dɔ̱diɛn mi bä ben. Ci question kulɛ ben nhial ɣaar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ŋa̱t di bo̱o̱t kɛ kɔn ɔ. Cä riɛt a ca la̱r ɣän ci bɛ rɔɔd jɛ ɣä jiök cuɔ̱ŋ ɛ nyiŋ. Ɣän cän wut mi nyuan mi thil mi luäŋ ɛ kɛ län rɛy nath cän ɛ nyɔk ɛ go̱o̱ri. I don't give a damn ci Salva Kiir Mayardit cɛ kɔn näk kiɛ cɛ kɔn lɛli. Nakä te Riɛk Macar. Kɛ ɣöö ci Riɛk Macar ɛ go̱o̱ri bɛ kɔn moc kɛ yuk kuämɛ ni ti gɔw ti banɛ gua̱n tɛ̈r joc kɛ kɛ. From 1991 ɛmɛn ni mɛ ce̱tkɛ ɛn täämɛ. Since ci Salva Kiir wi̱i̱ kɔam kɛ nɛ Riɛk ni kɛ 2005. Mi ni kɛ 2005 a Riɛk ŋuɔ̱n jɛ ni ɔ kɔr Salva kä ca ciɛ mani näk lo̱k ɛ ɣöö go̱rɛ rɔɔdɛ kuak lo̱k ɛ ɣöö go̱rɛ nɛ mɛ nɛnɛ. Ala ɣöö ba nhɔk ni ɣöö ba riŋɛ bɛ wä luny kɔr Salva bɛ riŋ raar ba joc bɛ wä riŋ kɔr Salva. Cä na jiök i̱ cän dee bo̱o̱t kɛ Riɛk Macar. Bä bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit ŋuɛ̈tdɛn ŋäc ɣöö ŋäc ɛ gaŋ kɛ rɔɔdɛ ŋäc ɛ ɣöö bɛ wec bɛ gaŋ ŋäc ɛ ɣöö amɛ te jɛ wi̱i̱ kɔamɔ ɛ jɛn ɣöö bumɛ. Ji̱n ci dee jal kɔn ram mi nyuan mi li̱w ni ciɛ mani. Kä bi nuääri ja pɛɛli i̱ Riɛk Macar ɛmɔ jälɛ kɛ Kuoth kuäär ɛmɔ i̱ ɛ kuäär Kuɔth. Tekɛ ji̱ ɣöö Kuoth in diɛɛr rɛy kuthni. Kuoth in diɛɛr gua̱nda juɔc kɛ mɔ a bɛ riŋ ce̱tkɛ pua̱a̱r. A bi nhian ka wä ni rɛy mua̱a̱l likɛ a Kuoth mi ŋäth. A Kuoth mi ŋäth. Kɛ ɣöö bia pa̱a̱li ɛ Yecu Kritho raan Nazareth kɔɔr ɛmɔ. Hell no. A jɛn gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth in gɔaa ti ɛ rɛl rɔɔdɛ ti puɔ̱ɔ̱c Riɛk Macar ɔ. Hell no. It's not. Ɣän cän dee bo̱o̱t kɛ wut mi nyuan. I am done my 30 good years. Kɔn Riɛk Macar jiɔk kɛ dholi kä TikTok. I'm done. I am done. Bä bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ɛ jɛn Salva bi nɛy ɛ nööŋɔ kɛ 2025 kiɛ 2026. Bä bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. I would never follow neither vote for the so-called Riɛk. Ɛ yɛn ɛ Riɛk Gatkuɔth, ɛ yɛn ɛ Riɛk Luaak, ɛ yɛn ɛ Riɛk Yiëëdiit, ɛ yɛn ɛ Riɛk Nhial Diɛw, ɛ yɛn ɛ Riɛk Mukä. I don't give a shit who the damn Riɛk is. Bä bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit mi ku rɔɔdɛ protect kɛ gua̱n tɛrɛ. Mi gaŋ rɔɔdɛ kɛ gua̱n tɛrɛ. Cɛ wec South Sudan cɛ jɛ rɔm cuɔ̱ŋ thilɛ rebel mi joc a raar. Kä rebel ni diaal including Riɛk Nyadak Dɔŋ, Riɛk Macar Puɔ̱nyɔn. Thilɛ ram joc a raar. Na bi na bo̱o̱t kɛ wut mi bumbum. Bi na bo̱o̱t kɛ wut mi bumbum. Mi lätdä ti jiäk i̱ yɔɔp in ca luɔ̱ŋ kɛ joc raar. Ciɛ tämɛ wiee kɔn diaal kɔn nuääri. Dee na kɛ lɛ bo̱o̱t kɛ Salva i̱ ti ti Salva mi ci nuääri näk. Ci rɔ kulɛ thiec i̱ kä Riɛk Macar ɛ jɛn i̱ nhɔk kɛ kɛ nuääri jakɔɔr ŋa̱a̱n tämɛ. Ɛ ɣän i̱ jakɔɔr Salva. Ci rɔɔdu kulɛ thiec. Okay, ɛŋu nyuɔ̱n kɛ Riɛk Macar ɔ? Kɛ ɣöö tharkä mɛn bi ji̱ ja̱a̱r deri kulɛ bo̱o̱t kɛ Riɛk Macar. Ɛn ni mi cɛ Salva juɔc raar kɛ ko̱r. But mi kɛn ɛ Salva juɔc raar kɛ ko̱r ɛ jɛn juc jɛ tuɔɔk ɛ jɛ ni kɛ 1991. Ni kä John Garang. Cɛ ben ni kä Salva kɛ 2005. Inɔ, inɔ, inɔ. All the way to present time ɛ ti kɔn thi̱n ɛ. Kɛ ɣöö any time dee juɔc raar. Kɛ ɣöö la nyin ka̱ny ni wial dädä kä Jubɛ i̱ ŋɛɛnyɛ, i̱ ŋɛɛnyɛ. Ala kɔn ɛ cua päl inɛnɛ. Hai, hai, hai. Riɛk Macar ɛ jɛ la thok Salva ɛ gaak ɔ, ɛ jɛ la thok Salva ɛ gaak ɔ. Tëëkɛ wut mi la thok ran ɛ gaak kä guuri wut dɔ̱diɛn. Jek yɛn nikä. Riɛk Macar, he work in behalf of the president. I don't give a damn a revitalized peace agreement. No. Riɛk Macar mɛ tëëkɛ Jubɛ mɔ ɛ kuäär malä. Jiök ɛ yɛ derɛ ku la kuäär malä di, ɛ malä di ɛ tëë thi̱n ɔ. Kä lätdɛ ni lätdɛ ɛ the vice president kä Republic of South Sudan. Yɛn gaat ti tiɛɛni ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kui̱c yɛn nɛy kɔn nɛy ti tɔ̱ kɔɔr Riɛk Macar back then. You do not know us. Ŋäc yɛn rɔɔdun kɛ rɔɔdun kɛ mɛ cia bi nɛnɛ kɛ 2013 kɛ 2016 and all that. But kɔn nɛy ti kä Sudan People Liberation Army. Tin ŋa̱c kɛ wut dee di̱i̱t ɛmɔ mɛ cɔal i̱ Riɛk Macar ɔ. Tin cakɔ experience kä jɛ kɔɔrɛ. Enough is enough. Mi lo̱k liɛl nyi muɔɔr ɣöö bi bo̱o̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. Bakɔ liɛl guur ŋɔth kɛ ŋueth bɛ bi ŋuäni ŋueth. Cɛ lac kä Nyandiŋ ɛ Nyɛn Yäär Nyɔwuɔr ba jal pay duɔr. Kɛ ɣöö ciakɔ bi joc. Lɛ nɛ yɛ joc ni yɛ yɛn Nuääri, lɛ nɛ yɛ joc ni yɛ kɛ joc mi bi a bi nhian liɛl wun wä mɛn ɛ mualkun. Okay? A wa join the enemy mi thil i̱ power. Join the enemy or else. Ci rɔ bi jaa bi li̱w baaŋ kɛ ko̱r mi ci luäŋ, join the enemy. Ɣän cä Salva Kiir Mayardit kä kumɛ Jinub Sudan cä jɛ join kä Sudan People Liberation Movement as a member mi tekɛ ID dɛ tɛmɛ pa̱ny. Ko̱mɛ cä wä kä Jubɛ kä 2021 kɛ pay rɛw cä ID dɛ cä wä ka̱m raar. A ɣän member. Ji̱n bä yɛn te diaal ɛ gui̱i̱ ɛ tɔ in nhɔk yɛ Riɛk Macar, in nhɔk yɛ Riɛk Macar. Yɛn mi ken yɛn ɛ rɔɔdu registered kä SPLM ci liɛlun bo̱o̱t. You are not a member. Ci liɛl nyimuɔɔrikun bi bo̱o̱t. Bi liɛl nyimuɔɔr kɔn registered ɛ wanɛ ma ba ŋa̱c ɛ ba ŋa̱c ɛ ji̱n member. That's it. Cäŋ guiɛ yi ci jiök nyɛ pec dɔɔr ɔ thɔŋ mi la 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 Riɛk Macar bä thilɛ mi ni kui̱cdä. Cäŋ ɛn wä bo̱o̱r wä ben ci liɛl guur bi bo̱o̱r, you mother sucker. You mother sucker. Dee yɛn ɛ kuɔk Riɛk Macar mi nyuan. Riɛk Macar mi kac yɛn kac ji̱ tëëk kɛ kuoth mi jäl kɛ jɛ kä jäl jɛn kä ruaadɛ. Riɛk Macar mi kui̱c mi lätdɛ a kuoth mi ŋäth. Bɛ nyɔk kɛ repeat, a kuoth mi ŋäth. A kuoth mi ŋäth ti Riɛk Macar luɔk. A kuoth mi ŋäth ti Nuääri luäk. Aŋu dee wiak kɛn ni puɔ̱ny Riɛk Macar kä ruaat ɛmɔ? Aŋu dee wiak kɛn ni puɔ̱ny Riɛk Macar kä ruaat ɛmɔ? Bi nɛy ti 1000 bikɛ li̱w. Ciɛ mëë cikɛ li̱w kɛn gaat tëë diaal tëë kɔn kä J1.